Tartu kunstnik Eevi Kailit tegi Betty Alveri 110. sünniaastapäevaks luuletajast portree, kus noor, glamuurne daam on kujutatud käes punane vihmavari. See on viide lapsepõlves juhtunud sündmusele ja kõige rohkem tuntud luuletusele. Tuli punane vihmavari. Tegemist on kujutlusmänguga, sest vihmavari on ju juba ammu lõhutud ja sellest saanud valus mälestus. Alverit on proovinud portreteerida päris paljud kunstnikud, kuid usutava tulemuseni jõudnud vähesed, sest tema loomust ja sisemist tuuma on keeruline tabada. Luuletus põhineb lapsepõlves kogetud sündmusel. Kuigi esmapilgul võib tunduda, et tegemist on laste luulega, siis tegelikult on kasutatud lapse vaatepunkti ja läbielamist. Keskne teema on kaotusvalu, jõhker sekkumine lapse siseilma. Keegi pahatahtlik inimene lõhub salaja unistuste kingi, tuli punase vihmavarju. Kas kadedusest või lihtsalt kurjusest? Elus on asju, mida ei saa parandada, ja sündmusi, mida ei saa tagasi pöörata ega heastada. Näiteks katkist klaasi ei saa enam kuidagi tagasi terveks teha. Petmist, reetmist ja alatust on pea võimatu andestada, kui usaldus on kaotatud. Mida me teame Betty lapsepõlvest? Jõgeva raudteejaama ümbruses sagis ringi hulk elurõõmsaid lapsi, kes koos mängisid. Sageli teatrit ja poodi. Betty oli selle lastesumma eestvedaja, kes asju korraldas. Tollest lapsepõlvemaast on Alver kirjutanud novelli Kõmpa, mille tegelaskond annab värvika pildi ühe väikelinna elust. Ema Minnaga oli Bettyl eriti lähedane suhe. Isa Mart töötas raudteemeistrina. Tema huvideks olid musitseerimine ja kalapüük. Tihti võttis isa tütre jalgrattal Pedja jõe äärde kaasa. Õpetas loodust tundma ja vaatlema. Betty tundis maast madalast hästi taimi ja linde. Teadis neid nimepidi. Hilisemas elus oli Alver hoolas aiapidaja, kes oma kasvandike eest südamega hoolitses. Kõige rängem kaotus tabas Alverit pärast teist maailmasõda, kui nõukogude võim arreteeris tema abikaasa, Heiti Talviku, ja saatis ta Siberi vangilaagrisse, kus poeet suri. Sellest kaotusvalust ei saanud Betty kunagi üle. Ta õppis sellega küll toime tulema ja edasi elama, kuid midagi väga olulist oli tema siseilmas murdunud. Tuleb imetleda hingejõudu, mis võimaldas poetessil endaks jääda, ja meile sisukas, kirjanduslik pärand jätta.